Já, velkomin aftur. Þetta voru svona raddir fólks út í bæ. Við fórum aðeins í vikunni til þess að taka upp viðtölu við fólk svona mest fjölmiðla og fjölmiðlanotkun og svona hugmyndi þeirra fólks samfélagi. Þetta svolítið fjölbreytilegur hópur, tekið upp víða. Við ætluðum að fá hingað á eftir, það sett opið að ef að þú ert eitthvað stór út í bæ, þá getur við bara brunað upp í Borholt 6, þá opið stúdíóið og þú mátt koma hingað inn og koma í viðtal. Við ætlum að pröfa það form sem kannski þetta eins og þjóðarsálin. Hjá mig núna María Pétursdóttir sem nú gert ýmislegt við samstöðuna. Ég var að segja áðan að þú hefur smíðað þetta borð, rauðaborðið. Þú máttu kannski taka mikrofónin aðeins nær þér. Fyrirgefðu, já, svona, já. Já, þetta var mikið tilrauna starfsemi með þetta borð. Já. Að, bæði náttúrulega reyna að hljóðdempa það með svampi og vínil og einhverju og svo að láta mikrofónuna koma í gegn án þess að þeir færu af stað mikið við það borðið einhverju væri að banki borðið. Já, já. Þannig að Svo ég gefi fólki svona hugmyndum það hvað gerist þá heyrast svona hljóð, sko. Já. Ef að hreyfingarnar okkar fara upp í mikrofónin. Já, Það til svona, ég held að segja kallað skríðandi mikrofónar. Já, akkurat. Sem við treystum okkur ekki alveg í, það var alltaf dýrt. Já, það var aldrei alltaf dýrt, ég held að við vorum bara og fátæk hana. Já, og við erum ennþá fátæk. Sigur og Magnús Egilsson hérna líka. Já, ég að þetta í fyrsta sinn að þú hefur smíðað þetta fína borð. Já, ég og Guðmundur Hrafn smíðum grindina úr tveimur einhverjum gömlum borðum. Sem að fengust í góðu hyrðum. Já, sem fengust í einhverjum markaði. Og svo söguðum við út plötu ofan á, og svo svona kláraði ég þessa smíði með því að finna út sirka hvar mikrofónar ætti að vera og hvar götin ætti að vera og reyna að bólstraða. Takk fyrir þetta alveg frábært borð. Já, þetta við fluttum inn í þetta rými sem ekki gott, það lág loftað þetta svona hálfgerð geymsla. Já. En svo þurfti, og þetta ekkert stórt heldur, þetta eiginlega hlægilegt stúdíó, Já. En það var þriðjungur og bílskúr eitthvað, nær því. En ég kann ekki að smíða og eitthvað svona, en ég kann að búa til óskalista. Og ég sagði, ég vil hafa pláss fyrir 5. Einmitt, ég man eftir því. Já. Og það var eiginlega alveg á mörkunum að það væri hægt að verða við því. Já, í þessu rými, já. Það var svolítið svona. En það var bara eitthvað svona sans að við getum haft að tala við einn eins og ég var að tala á við Þórarinn. En til þess að hafa svona visst líflegt samtal, þá þetta eiginlega besti hópurinn. Og mér finnst að vera, hafi komið ágætlega fram, að það svona eins og við erum í vikuskammtinu til dæmis, það sem fullborðið. Það allt öðruvísi heldur en ef við erum með 2 gesti. Það bara verður allt önnur svona. Já, bara það sé smá spotti á milli fólks eða fólk sittir þétt saman í samræðum. Það auðvitað öðru sig. Já, líka bara svona ábyrgðin á samtalinu. Já, einmitt. Að ef það eru margir að þá getum við bara sleppt einhverjum strætó. Já. Ég hef verið með 4 gesti þarna í reynslubóltum og þau skipti finnst fólk ekki bara, hvað það búið hér? Það eru kannski búin að vera í 60-70 mínútur. En mér finnst svona lífsreynt fólk og svona, þá finnst mér temmilegt að vera með 3 gesti. Það svona, þetta fólk sem að hefur frá miklu að segja. Já, og vant kannski að tjá sig líka og svona. Þetta breytir svolítið karakter, þú veist með 4 gesti, 3 gesti, 2 gesti. Eða engan gest. En ég man að þegar við vorum að smíða borðið þá man ég, og manst það kannski, það voru svona alls konar pælingar hvernig við ættum að hafa það í laginu upp á þetta einmitt, hvort að stundum væru 2 og ætti þá að vera einhver svona bara endi sem væri þverskorinn eða eða ættum við að hafa þetta bara alveg hring. Þannig að það voru svona alls konar pælingar lögunina út frá þessu. Líka hvernig við ættum að snúa, að því að við kannski séð það í svona, það til dæmis í amerísku þáttum, að þá oft svona 2 stjórnendur og þeir snúa báðir fram, Þeir eru raunverulega ekki að horfa hvort á annan. Það svona ýmsar svona pælingar. En við endum í þessu.
Það var margir hvílt olbóðan á þessu borði. Já, það er eiginlega ótrúlegt hvað sér ekkert á því samt, ennþá, það er ennþá svo fínt, sko. Já, svo búið að hella niður úr einu vasklasi líka hérna. Já, það er náttúrulega fylgir. Eða helst niður. Það hellir enginn svo sem, en það er helst niður. Já. Er það mikið framöndan í dag eða ekki? Jú, ég var nú eiginlega nýbúin að fara yfir það sem er svona allra næst, sko. Það við ætlum að vera með gest og gangandi. Ég var eitthvað að boða það að við myndum taka inn fólk inn í svona Zoom-spjall. Við þurfum kannski aðeins að skoða það vegna þess að við þurfum að finna einhverja leið til þess að taka fólkið inn eiginlega áður en það dettur inn svo að við sem ekki að þreita hlustendur á, þú veist, vantar hljóðið og myndiskýr vitlaus, þannig við þurfum kannski aðeins að leysa það. Við þurfum trista því að koma einhverju gestir hérna á eftir, þannig að það verður open mic. Síðan kemur Ólína Kjerólf Þorvaradóttir, hún ætlar að ræða lækningajurtir og leynda dóma við Oddný Eir, og svo koma systkinin Alexandra Brím og bræðurinnir þeir, Viktor Orri og Guðjón Hreiðar Vargarsinni. Þetta er fólk sem er búið að vera að karpa saman við morgunverðarborð og kvöldverðarborð alla sína æsku uppvastar ár. Það var öll sterkar skoðanir. Síðan ætlar Yngvi Hrafn að koma, Jónsson. Já, það er nú fínt maður. Sem bæði náttúrulega, ég ætla að ræða við hennum INN, en við getum náttúrulega, hann var bæði fréttastjóri á Stöð 2 og Rúf. Ég held að Elín Hist hafi líka verið á báðum stöðum. Já, flott ef ekki. Já, og líklega Páll Magnússon líka. Já, hann líka. Já. Og þess útastjóri, sko, hann fór alveg på fjórðu. Já. En Yngvi Hrafn, var hann ekki rekinn frá Rúf? Ég manna því. Já. Þá flög Hrafnin. Hrafnin, það var tilefni þess, já. Bókin hér það, þá flög Hrafnin. En mér langar að tala um INN og mér langar að tala um svona, því að við erum náttúrulega svona bílskúrsband, einhvern veginn, svona lítil sjónvarpsstöð og það er INN, það er N4, hún er líka horfin á daginn. Björn Þorláksson var þar eitthvað. Já, og Hringbraut, svo komst inn á það. Og svo var talstöðin sem var útastöð. Já, ég var það líka. Já, og sem að þróa þessu út í NFS. Ég bað hana Arnþrúði á Útvarpi Sögu að koma. Það er með það svona, kannski er það svona elsta fyrirbrigði sem er líkt við því sem við erum að gera. Jú. Það byrjaði... Er INN ekki eldra? Nei, hann Yngvi Hrafn var hluti af Útvarpi Sögu. Út að saga á sig fortilveru. Já, einmitt. Sem var Arnþrúður sem líklega kom úr Framsóknarflokknum. Yngvi Hrafn úr Sjálfstæðisflokknum. Og hvað var þeirri? Sigurður G. Tómasson. G. Tómasson. En byrju, var ekki Halli Tost líka? Nei, ég veit ekki. Þessi voru alltaf eigandahofnum þessi þrjú. Já, en ég held að það hefði byrjað dagskráin og þá var hugmyndin, þetta var eiginlega fjórflokkurinn. Þá var ég held þetta var orðið til upp á Norðurljósum. Og þá hefur hugmyndin verið svo að við verum að hafa svona talk-radio eins og var þá að dreifast Bandaríkin. Og þá var hugmyndin að vera svona jafnvægi sem að líklega hefur verið röng ákvörðun, sko. Já, Stöð 2 er náttúrulega miklu sniðurinn bara með sitt afgerandi svona sjónarhorn. Heldur en að sé, hvað finnst ykkur? Ég fannst sko, það sem mér er minnisæðis frá þessum tíma. Það er vikulugu þáttur Ingvar Hrafns, Júlíusar Hafstein og Hals Halssonar. Já, það var á INN. Já, það var byrjað á Útvarpi Sögu. Já, Hrafnaþing. Já, einu sinni viku tóku þeir okkur fyrir. Okkur? Já, okkur sem svona útverði fréttablaðsins. Meinar mig og þig? Já, að við skrifum ekki neitt sjálfur, heldur þetta kæmi allt frá Baugi og það er sko geðsjúkir alkólistar og það var orðið sem alveg falla voru alveg ótrúleg. Og svo einu sinni var ég að keyra í bílnum og þessi þáttur var í gangi og hafði verið fyrir daginn í gangi og þá var þetta alveg ótrúlegt, sko, hún er verri við þig en mig en það voru ekkert góð við mig. En svo stoppaði fyrir utan herrafattaverslun Birgis, ég og konan og ég og þar kemur út Júlíus Hafstein og hann heilsar mér, sko. Og ég segi, heyrðu fyrir ekki Júlíus, finnst þér þetta smekklegt?
Í morgun varstu, sko, eða í gær, varstu að sko ausa yfir okkur sífyringum og svo einhverjum, staðin þurfi ekki að tala um mig, þá tala ég bara um bróður minn, sko. Og hann svona rökk undan bara. En svo erum við alveg málukunnir og heilsust og tölspjallum við hittust núna. Þetta kláraðist bara þarna, en þetta fannst mér ósmekklegt. Þetta var alveg ég talaði við Sigurð G. Guðjónsson sem þá var forstjóri fyrirtækisins. Hvort honum þætti þetta eðlilegt að einhver svona lítill angjafyrirtækinu væri notar í það að tala niður sko flaggskipi sem var Fréttablaðið sko. Okay. Það var út að saga þá hluti af sama fyrirtæki og Fréttablaðið. Já. Ég man ekki til þessu. Jú, svo keyptu þau það þrjú saman og svo náði Arþrúður því yfir, í ósætti sko. Eitthvað ráma með þetta, já. Já, það var ósætti milli þeirra þriggja. Já. Tríóið svona, það var taktlaust þarna. Og svo færðist þetta yfir á INN sko. En ég held að hafa ekki verið svona sko, ekkert jafn gróir og þeir höfðu verið við okkur sko. Held ekki sko. Þess að í útvarpi. Nei. Þetta voru átakatímar, þetta ekki svona aðdraganda fjölmiðla frumvarpsins? Jú, það kemur eftir þetta, já. Það voru svona gríðarlega átök í fjölmiðlu þá. Já. Það var að rifja svolítið upp fyrir mér að það stendur til þess að búa til heimildaþáttaröð í sjónvarpinu fjölmiðla áhrif þeirra og samfélagið. Já. Og hafði maður sambandi við mig og var eitthvað að spyrja þetta og vildi tala eitthvað fjölmiðla frumvarp og ég bara nefndi því ekki. Nei. Eitthvað svo óspennandi umræðum. Já, sko. Því mér finnst Fréttablaðið miklu skemmtilegra heldur en fjölmiðlafrumvarp. Já, nei, fjölmiðlafrumvarp er svolítið töff, sko. Davíð er rosalega reiður og það er ríkisstjórnarfundur og hann leggur fram frumvarpið og þá bara bull síður að Halldór Ásgrímssyni. Hann bara, nei, eitthvað svona og þeir takast eitthvað á inninni, sko. Og og það verður leyndarfundur hjá Framsókn og Kitty Sleggja mátti ekki koma, þetta var eitthvað svona ýmislegt sko, en þá var ég að skrifa pólitík og ég náði texta frumvarpinu hans Davíðs Vista og ég á textan úr því frumvarpi sem er algjörlega galið sko, og það, að því að það var svo opbóðslegt sko, að það stóð eiginlega bara að Jón Ásgeir Jóhannesson má ekki eiga sko, nánast sko, hann bara hatrið var svo mikið og ég byrti þennan texta og það fjölmiðlafrumvarpi eins og Davíð skrifaði það fyrst. Já, sem er alveg mjög merkileg heimild og ég held að sko þeir náðu ekkert inn með breytingar eftir þetta var svo mikill ofstopi sko. Alveg sama hvað skoðum fólk hafið á Jón Ásgeiri þá gat ekki tekið undir þetta og einhverju sem væri mokkið þá ekki til í dag ef þetta hefði orðið á lögum sko. Þetta var slagur og sem að má segja að við höfum unnið. Þetta verði ekki að lögum. Já, þessa lótu. Borgar sér ekki að fyrir slag við okkur. Herðu, hann er komin Bogi Reynisson að hugmyndið var svo að við myndum skjóta inn svona því að þetta er svona hátíðardagur í okkur að við erum að halda marathon hérna. Já. Við erum að þenja orgelið, hvað það þolir. Já, þegar bara, akkurat. Við byrjuðum ég hef stundu sagt þetta, við byrjaði í vinnustofu nágranna Boga Reynissonar. Já, eða bara út í garði hjá mér. Út í garði, og ég segi þetta að verið byggt upp á eldspýtustokk og þú áttir eitthvað svona pínulítinn mix eða eitthvað? Já, eitthvað ljós, eitthvað staðar og eitthvað. Davíð, sonur minn kom með eitthvað kameru og ég átti eitthvað og ég segi þetta að verið búið til eldspýtustokk. Það var svona púsla saman úr mjög litlu allavega. En var ekki, ég held að það fyrsta sem við gerðum var undir nafninu Hin Reykjavík. Já, það var tölvört áður. Já, það var nefnilega tölvört áður, en það var það fyrsta sem við gerðum sko. Það var í Skúrnum. Það var sama stað. 2018. Já, þar vorum við að setja saman sko í rauninni það sem að borgarstjórna, eða það sem að, borgarstjórnarkosningarnar. Borgarstjórnarkosningarnar þá, já. Vorum umræðu þætti, þetta var metnaðarfullt prógram. Það var þannig sko. Já, það var það. Það voru umræðu þættir bæði við þá sem voru í framboði Reykjavík og framboði Kópavoginum og og tókur svona þemu þætti manni húsnæðismál. Akkurat. Og að gera þáttur húsnæðismál í rauninni. Ég er ennþá að vitna í sem að þar kom fram. Það var frábær þáttur. Meðal annars pólska konu sem að sagði, var að lýsa því hvernig það væri
að það verður með pólsnafn þýtti að það svaraði enginn sko. Já. Þú ert alltaf að sækja íbúðir hann bara svaraði enginn. Þú ringdir eins og mig og bara sem að koma þarna við starfframlega sig og í skúrin hana sem var náttúrulega mjög huggulegt. Þetta var ekki skúr, þetta var vegleg vinna. Já, ég ætla að fara að segja þetta var meira en skúr, þetta var svona en þar bara sem við komum að taka viðtal og þá hitti ég Sönnu Magdalenu fyrst, tók viðtal við hana þar. Þetta verið 2018. Já. Það var inn í þessu, þetta var náttúrulega bara kosningabarta en hún var svolítið sett upp eins og þetta gæti verið umræðuþættir og fjölmiðlun. Já. Ég held að við svona svolítið brotið ísinn með það hérna í Íslandi að gera þetta. En COVID kemur svo seinna sko. Þá erum við líklega í svona febrúar 2020, ég gæti nú grafið þetta. Já, janúar, febrúar, einmitt, já. Manstu af hverju við fórum að gera þetta þá? Það var, sko, við vorum í einhverju samtali við Ögmund Jónasson. Já, kvótan heim. Já, þetta svona bara svona brotin svona skriðu saman einhvern veginn og úr varð þetta fyrirbæri. Og þá ætlum við fyrst að gera þetta svipað og höfum gert í kosningaborðinu að hafa þetta svona bara venjulega og meðal hans rauðaborðið við fundum borð sem var næstu í rautt. Rautt, já. Veitu hvað þetta er rauðaborðið? Þetta er bara algjör auðla brandari. Will Smith og fjölskylda hans voru með podcast sem heitir rauðaborðið. Og þetta er svona gaman að vera með tilvísu sem að enginn kveikir á. Þetta er gott heiti samt. Já, en þá vorum við með svona stillingu og ég man að Drífa sem var þá forseti ASÍ kom í fyrsta þáttinn. Og svo kom Ásgeir Brynjar Torfason sem ég hafði svona kynnst aðeins svona bara í spjalli að nýkomin á námi og komin upp í háskóla og bara með ferska hugmyndir og bara allt annað að tala við hann heldur en marga aðra. Og ég man eftir að ég held að það hefði verið þessu sama þætti, þá kemur hann inn í stúdíóið og er með svona grímu og er eitthvað neginn svona hvort að hérna er svona alltaf að vera að spritta 2 metra reglan. Þetta var ekkert komið til Íslands þannig að fyrst að svona eiginlega að COVID-faraldur var að koma eiginlega inn með Ásgeiri Brynjari og svo bara 2 mínútur seinna vorum við meira minna komin í Zoom því að við máttum ekki hitta fólk. Máttum ekki fá neitt í stúdíóið, nýja fína stúdíóið. En þetta var skemmtilegt. Sem var leiðilegt fyrir þig að því að hann er alltaf að reyna að hafa hljóðgæðin sem best og myndgæðin sem best. Zoom er ekki að bjóða upp á það sko. Nei, það er alveg hakað sko. Já. En það er nú hægt að gefa samt alveg svona ráðleggingar á Zoom og Bogi var nú okkur innan andar með líka að senda út í gegnum eitthvað svona. Já, manstu? Svona fyrstu útsendingarnar hjá samstöðinni og þá er þetta meira og meira, þetta er náttúrulega stúdíóið þessum og svo er þetta þætt eins og þinn þáttur þessum þú varst bara heima. Já, heimastofu. Og ég var bara hinum megin, bara inn í bílskúr held ég, hvernig það var. Já, þannig að þetta var, en ég man einhvern veginn þannig að líka að sko það var komið einhvern veginn samkomubann. Já, fólk mátti ekki hittast, þetta var rauninni staðin fyrir að hittast. Já, og þá var einhvern veginn bara, hvað, ætlum við ekki að gera neitt? Já, það var svona einhvern þjóðfund opinn, það var eitthvað svona þannig hugsun, sko. Já, að það væri eitthvað sem var að koma yfir okkur, sem var bæði faraldurinn, það var náttúrulega að koma að kreppa og alls konar breytingar og við vorum öll eiginlega bara svona að byrja hvað merkir þetta og það var svona gaman að þá eiginlega getur við talað við hvert sem er sko. Og við röðum saman svona, voru alltaf 4 held ég að vera svona markmið í þessum Zoom-fundum og það tengist kannski þessu sem var hér. Hugmyndur á baku það var að ef þú ert með 4 að þá getur við bóka eitthvað sem er bara óvanur þannig að þó að hann verði svona lengi í gang eins og óvant fólk getur verið og þá getur við fínt að vera með 4. 1, 2, 3, 4, já ég skil, ok. Þá var það þannig að þú getur bara lagt að það með 4 og þannig að því að alltaf að tala í kannski cirka klukkutíma þá skiptir einhver máli þótt að þessi óvani sé kannski 20 mínútur að koma sér svona almennilega í gang og meðan að sá sem er bara hlutin að bladrandi stétta getur bara sest niður og byrja að bladra að það var líka hluti að við hafa sko 4 að þá verður ekki eins áberandi að einn þeirra er ekki að tjá sig of mikið svona fyrir hlutan öllum saman tekur enginn eftir því það var líka hugmyndin en ég man hvað þetta var sko Zoomið að vera að tala við fólk í gegnum Zoom hvað það var dásanlega mikið ruglstundum vegna þess að svo var kannski myndavélin að fara yfir á eitthvað sem að bara hreyfði sig eða sagði eitthvað og maður bara þá skipti Zoomið sjálft já, Zoomið ákvað bara hvernig þetta sína og það skipti sko, þetta var alveg bara bölvað oft
En það var margt rosalega svona gott, sko, talandum, þú veist, að skrúa frá hjá hennum blaðrandi stéttum. Það er svo skrítið, áður en samstöðin kemur, þá engin ekkert outlet fyrir fólk að tala lengur inn í 10 mínútur. Þú veist, fólk má tala og mæta í einhverjar, þú veist, kannski fara eitthvað sérstaka meðferð og færa að tala kannski í smástund lengur. En svona longform þættir, þess að fólk var bara að klára þess að segja. Það er bara náttúrulega til, sko. Náttúrulega synda podcastum og eitthvað svona, en ekki á þessu plani. En maður hefur líka svolítið fundið með hvernig fólk hefur verið að svolítið að venjast í gegnum samstöðuna að það megi vera löng viðtöl og það er bara gott, skilur, þá fer fólk að dýftina og eitthvað neginn. Ég meina, hvað er svona óbúslega... Maður er hættur að heyra, þú veist, að því maður heyrði fyrst alveg, þetta er allt og langt. En svo er maður hættur að heyra þessi komment, sko. Já, ég meina, hvað er svona óbúslega precious í þessum fréttatímum öðrum sem geta aldrei leyft fólki sko að klára setningar. Ég meina, þú veist, það er svo mikilvægur tíminn að við erum að eyða hálfum tímanum sem við höfum til að tala við þig, ég segir að stytta málið á þeim. Það er mjög skytið, sko, ég gríp fram í fyrir þeirra því við komumst ekki lengra að ræða orkumálin að því við ætlum að ræða heilbrigðismálin. Okkur máttu ekki bara klára orkumálin. Ég segi það er sérstaða samstöðuna með þetta, ætlum kannski að vera 50-55 mínútur. Svo er bara mjög góð umræða þegar klukkan er orðin það, þá bara haldið áfram. Það bara er ekki svona línuleg dagskrá sem að verður að hleypa dillingnum að eða eitthvað, þetta er bara getur klára umræðu. Ég held að þessi miskilningu línulegur dagskrár að hún er alltaf að reyna að halda öllum í sófánum. 5 ára barninu og nýræðu konunni og þess vegna má allt bara vera helst bara 2 mínútur en hans missur allir úr sófánum. En fólk er ekki að velja sér fjölmiðla með þessum hætti núna. Við erum bara, hvert fyrir sig er bara fjölmiðlarnir komnir hingað í svona einkanotkunartæki og ef að mér líkar ekki þá bara fletti ég eða eitthvað svoleiðis. Algjörlega, sko. Þannig að þessi hugmynd að ég gæti haldið öllum kannski getur það með Gíslamartin á föstudögum eða fjölskylda situr að það komin einhver hefð fyrir því að borða pizza á föstudögum og sitja saman og horfa. En hverjum það fer sumræða og ég menn, kíktu bara á þann þátt og innihaldið á honum, skilur, það bara er ekki mikið, en hann er náttúrulega ekki ætlaður til að skila miklu innihaldi, þú veist. En hann er svona eins og svona þættir alltaf í þýska sjónvarpinu og ítalska sjónvarpinu, það sé svona laugardagsþætti, ótrúlega fyndin fyrirbrigði af því að einhver leit er þetta þannig eins og margt í menningunni, það er ekki hægt að flytja þetta milli landa, þannig að þetta er það sem að saminar Þjóðverja og Ítali, en við sem búum ekki í þessu löndum erum ekki alveg upp, horfum á þetta og okkur finnst þetta að vera bara eitthvað fríksjó. Það var alltaf verið samt einhverju svona þættir á Íslandi, ég menna eins og bara var ekki Hemmi Gunn á tali og Hemmi Gunn var svona þáttur. Jó, en hann var náttúrulega, hann var sannlega til, sá þáttu var til. En hann var á miðvikudögum, hann var ekki helgarþáttur. Nei, hann var kannski, var það, já. Hann var í miðri viku. Hann var á miðvikudögum. Okay. Ég held að hann hefði verið settur svona til þess að fylla upp í svona dauðan tíma. Já. Einmitt, og svo verður hann vinsæll. Hann var í rauninni ekki hugsaður sem þessi þetta flaggskip sem hann varð síðan. Ég held að hann hefur svona gerst óvart. Það er stegið svona í gegn. Já. Ætlaði bara að vera... Ég ætlaði kannski ekki. Hann kannski bara ætlaði að vera eitthvað eitt sísón og svo bara eitthvað slegið í gegn og hann var alveg mörg árið ekki. Jú, svo var Hemmi og mörg árið bara. Herðu, nú ætlum við að hafa það sem við getum kallað svona open mic. Já. Þið ætlaði að vera eitthvað áfram en ekki. Langaði ekki að taka í takkana. Hvað heldur að hafið tekið upp marga þætti? Svo þvældust við, það er náttúrulega við þvældust út allan bæ með samstöðuna, við vorum í hlutverkasetri með þetta því. Heldur betur, þá vorum við að koma bara, þú veist, á hlaupunum með einn lampa og einar kameru og laptop. Já, upp á 3. hæð, þú veist, og stundum, þú veist, bara 10 mínútur í 8 bara settið í gang og rétt náði því kannski. Tímaskinn mín og Boga er pínulítið ólíkt, það munar svona 4-5 mínútur sem að var oft mikil spenna, þú veist. Gæti verið spennu. Já, hvort að við myndum að ná að kveikja, setja í gang klukkan 8 og við byrjuðum þarna alltaf að vera klukkan 8, ég man ekkert út af hverju. Nú þurfum við að endurskoða það vegna þess að sjónvarpsfréttirnar, það er verið að ferðar til klukkan 8 í haust. Nú er það. Þannig ef hlustendur hafi eitthvað skoðun á því hvernig við hvað við höfum að gera við okkar prógram. Þannig að þessi ólínulega dagskrá í rauninni, sko, hún hangir samt alltaf að gerast klukkan 8.
Já, ég held að það séu sumir sem að vanist og svo það líka þannig að við endurflytjum þetta alltaf á sama tíma, þannig að það eru hlustendur sem eru að horfa á efnið okkar á sama tíma alltaf. Já, þetta skiptir máli. Já, þú getur farið inn í síman líka, skilur, þó að þátturinn sé búinn og horta á hann aftur, skilur, og getur sótt hann. Mér er svo gaman að pæla þessu, sko, því að fyrir mér skiptir þetta engu máli hvenær þátturinn kemur út. Ég myndi aldrei, sko, ég er ekki þannig, sko. Ég er að hlusta á þetta í bílnum eða eitthvað og yfirleitt ekkert endilega nýjasta þáttinn. Þannig að gaman að vita. Ef það er eitthvað samt sem að þú veist að á að ræða sem að þú skiptir rosa miklu máli, þá náttúrulega viltu kannski... Þá viltu heyra það. Já, algjörlega, sko. Það eru algjörlega ástæður. Jón Gnarr, ég held ég að hlusta á það í svona 5 bútum. Já, einmitt. Það var í bílnum bara, sko. Já, sumt hefur maður hlusta á bara í bútum í rólegheitunum. Einmitt. Herðu, en við ætlum að hafa núna, það er fólk hérna frammi sem að... Nú er tilbúið að koma. Já, við svara kalli, ætlar að koma hingað inn í stúdíu og þú ætlar að taka viðtöl, eða ekki? Já. Þannig að þú kemur kannski og færið þig bara hingað og við bjóðum gestunum hérna. Já. Og við ætlum bara að skjóta inn örstuttum auglýsingum og svo kemur hérna fólk sem að ég get ekki kynnt því það er bara á eitthvað óvænt. Það er fólk sem vil koma hingað, taka þátt í marathoninu okkar með því að gefa sér fram til viðtals við Sigurjón Magnús og ég held að María Lilja ætla að taka þátt í líka. Sjáum til, þetta er augnablik. Þetta er ótrúlega spennandi.